Cek, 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 cek. Huriani Tuhata, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu amu. Sahat mahita tu minggu paduahon dung haroroni tu di perbadia manang Trinitatis namar lapatan hasitulu sadaun ni debata. Topik di perminggota sedarion ima di pergugoi Jehovah do naposona. Tapaho madirita tapu kama parminggota marede mahita sian buku Ede 112 ayat sada 1 ayat tolu. Hallelujah,
marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di parbadia, natmo palangi dohot tanoon, amen. Songonod donin na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori manguludo binahen ni parsiohot na marhapor siyaon, alay ang go dihalak parjahati, dang adong hasonangan, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madeli hami, ujuroha pugosot tuhami, jala asa unang magopo hubain hami, silaon lehon mu nadinggani, ujuro pasupasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami, tu arta na dihasianganon, lehon dihami hapor siaon, asa dohot hami parjabar di siti anon ni akana porsiai diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Mari dehita. Patik ni debata di mingguon imasian patik patuluhon dohot lapatanna, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ay hona uhumna dosugut akkana marsineang di goarna, dia do lapatan ni oddo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-ujar naroa, manang mangasi, marhite-hite guar ni debata, ay dinatar sosak, dohok ditangiang, dohok dipuji-pujian dohonon guar ni debata. Ima sahatna, at tong rap mangidugugo mahita tu debata, lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari dehita. Terima kasih.
Tatopoti madosatta tu debata martang yang mahita. Ale amanami jala dibata nami na di Banua Gijang. Para sirohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dosa nami dohot pangaleson nami na gudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debatang taringot Tuhan sisan ni dosatta Roma hamutuahu asa mangolu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Mari dehita. Epistel di Minggu Sadarion Imana nenet sian 2 Korintus 4 ayat 10 sahatu 2 Korintus 5 ayat sada tajahama marsika soring alai tongdo to dihapor siauni di bagasan hami hobar hunatar surati napor sea doau ubahen na huhatahon hami pe napor sea do ubahen na dohot tami makkatahon. Alai saluhut nai alani hamudo asa asine rohai nalam tugaddana di bahen na torop makorhon hamolateon na sumurung bahen hasangapon ni dewata ay hapor suhon nami namartiki jalanan yang porsanon ido patupahon di hami hasangapon na sumurung na lumobi hamulion na saliling-liling na. Ayodo huboto hami dinatanggal bagas parlape-lapean nami nasiat tanoon adong madihami inganan nasiat debata bagas na sopinauli ni tangan namian saliling-liling na di Banua Gijangi ima sahatna
martua do akan atu mangihon hatani debata jalan no peopsa. Amin. Mari dehita. Tidakkom maha porsiaw tai songon nahina tidakko ni dong atas saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba idong ama pargugona suhatu dosan natumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagibagabian si Anton di Perbadia andorang sohabubuan ido tu hatta nato maon na birni di panghuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua-tua nuturudung di tanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di simay bana pay mamula sukutu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di Perbadia jaladong sada huria nabadia huria topan halak Kristen akan nabadia dohok dia sendosa dohok dia taina mendok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate dohok dia ngaluan nar sorasuda. Amin. Tabigema kursian punguan ina Teresia diuduti dohot punguan ama Agape.
yuduti penguankur ama agape. Ting Huriata.
Tikting namasa di Huriata di mingguon sia Juni 2024 naparjolo dakdanak nasorang di basa-basaon tuatado di keluarga Darwin P. Samosir Nurlianti sada dakdanak bawan na di hari Sabtu sada Juni 2024 inganan nasida di perumahan Nuansa Indah nomor A4 Jalan Sumur Bandung sada RT 5 RW Walu Kelurahan Harjamukti Kecamatan Cimanggis Depok Wik 12 Paduahon ruas Nataba Tajalo do gabe ruas di Huriata Ima Martin Jeremy Sormin tanggungan di keluarga Amang Sintua P Pasaribu Boru Manurung Narosian HKBP Garoga Resort Garoga Distrik 2 Silindung inganan nasida di Jalan Rawabola RT Onom RW Pitu nomor 32A Kelapa 2 Wetan Manang Wiksada Patoluhon ruas Parguru Tajalodo gabe ruas Parguru di Huriata Ima Sidang Marsedi Pardede inganan nasida di Jalan Sepakat Sada RT Pitu RW Sada Kelurahan Cilangkap Manang Wik 2 Paupaton Nanaeng Marbagas Tikting Paduahon Naeng Manjalo Pasu-pasu Pabagason Malo Martogi Eko Dolok Saribu anak ni Amang William Dolok Saribu Nahinan tubuh ni Inang Rauli Herliana Boru Hutahayan ruas ni HKBP Menteng atas Resort Menteng Sian Huta Jalan Menteng Rawa Jelawe nomor 20 sada RT Onom RT Tolu Kelurahan Pasar Manggis Kecamatan Setiabudi Jakarta Selatan Dohot Orwana Etrilina Boru Butar-Butar ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Boru ni Amang Jasmen Butar-Butar tubuh ni Inang Elizabeth Sukasi Nahinan Sian Huta Jalan Hidayah nomor 22 RT 12 RW Walu Kelurahan Kelapa 2 Wetan Kecamatan Ciracas Manang Wiksia Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 15 Juni 2024 di HKBP Immanuel Kelapa Gading Resort Kelapa Gading masuk pukul siang Palimahon Tupak Tuhaporluon operasional Huria Sadarion Minggu sia Juni 2024 Patupaon ni Huriado Papungu Tupak Bahen Tuhaporluan operasional Huria Siganup bulan di bagasan amplop Tapasat Masian Lasni Roha Songon Parbue ni Hapor Syauta Paonopon Pandidion Nabadia Sadarion Minggu sia Juni 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB Patupaon ni Huriado Pandidion Nabadia tu akka poso-poson ianakon ni ruasta torop nasida walu halak opat bawa opat boru papi tuhon pensiunan situa Sadarion Minggu sia Juni 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB Patupaon ni Huriado Paborhaton pensiun Amang Sintua Roger F. Lubis Boru Gultom Sian Wik 2 ala naung dapot tikina pensiun Pawaluhon Parguru Malua tahun ajaran 2020 tolu 1 2024 dohot ibadah khusus Manang Ipsus Sadarion Minggu sia Juni 2024 masuk mamuse songon nasomal Parguru Malua dohot ibadah khusus remaja Pasiahon Partangyangan Wik hari Selasa 10 sada Juni 2024 Patupaon ni Huriado Partangyangan Wik sada 1 Wik 12 di Gareja dohot live streaming masuk pukul 10 sia WIB nama Jabui Ima ruas Wik Pitu Pasapluon Dewan Koinonia kunjungan gerejawi SPH Sadarion Minggu sia Juni 2024 Borhat do SPH ni Huriata tu HKBP Bandung Barat
patupaon kunjungan gerejawi nani luhon ni inang pendeta Ririn ML Sinurat STH. Sermon SPH mulai hari Kamis 10 Juni 2024. Sermon SPH ni huriata masuk gabe pukul 10.30 WIB. Sekolah Minggu dohot pra remaja. Hari Senin sahat Selasa 10 Juni 2024 patupaon ni sekolah Minggu dohot pra remaja Bible Study. Nani dohotan ni sekolah Minggu kelas 4 5 onom SD dohot pra remaja kelas pitu walu 1 sia SMP. Maringanan di Gereja AKBP Cibubur gedung sekolah Minggu lantai sada. Pendaftaran marhite guru sekolah Minggu di Ganup Kalas. Seksi Ama. Hari Sabtu 22 Juni 2024 patupaoni seksi Amado acara malam keakraban maringanan di GSM Gloria lantai sada dimulai pukul 10 siawib. 10 sada. Dewan Diakonia seksi sosial. Tabuan ma ditangyakta aka ruas ni huria na di bagasan parsaiton songon naung tarsurat di tiktikta. Seksi kemasyarakat. Hari Sabtu 15 Juni 2024 patupaon ni huria do marhite seksi kemasyarakatan ima pasaton hewan kurban tu masjid At-Taufik RW Pitu sekitar gereja dimulai pukul 10 WIB. 12. Panitia tahun oikumene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024. Hari Rabu 10 Juni 2024 patupaon ni panitia do pasaton bingkisan tu ruas yatim piatu dohot difabel dimulai pukul siawib di GSM Gloria lantai sada. Di pasaat ma tuaka seksi-seksi panitia lao patupaon rapot. Akka goar naung pasaton donasi spontanitas panitia tahun oikumene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024 dohot partisipasi persembahan kasih panitia Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun oikumene inklusif 2024 boy mata jaha di tiktikta. Songonima tikting di minggu ta sadarion aka tikting namangihut boy mata jaha natar surat di warta jemaat. Mau lihat ya. Tabigema edde puji-pujian sian kor wiksada diudutian non kor wik onom.
Marede hita sian buku edde 826 ayat sada dohot udutna laos tapasahat ma pilihan sada A sada B. Kau
Dameni debata nasumuruk siasa luhuk naroha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha perseaon hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron nirohata. Di minggu tasadarion minggu padua hoduk Trinitatis imana tersurat di sada Samuel walu mamuka maisian ayat 4:1-10 sada. Sada Samuel walu ayat 4:1-10 sada. Tapai hutihu ma di bagasar rohat tabi. Alani marluhu masaluhut akasituan Israel. Manopot si Samuel turama akanin nanasida matuibana idama nungasari matua anggoho. Jala akka anakmu dang diihutihu nasida akka dalammu. Ope pappe madihami sada raja. Asaibana manguhupami suak songon saluhu bangso parbegu. Alai sogo ni rohani si Samuel lo. Hata naniro nasidai sai leo dihami raja sada asaibana manguhupani jadi martangi yang masih Samuel tu Jehovah dungi ninna Jehovah matu si Samuel tangi homma suara ni bangsoi disaluhu naniro nasidai tu ho aidadaho audo nabi nolokon nasida disi asaunang beau raja nasida sumatu saluhu pabahenan akan nabinain nasida olat niari uju au manogihon nasida ruar sian Misir rasi rasa sadarion sai ditadikon nasida au asa mangoloyak kadebata sileban suak songoni dibain nasida naktuho ope tangi homma suara nasidai asal takas di hati dakon jala di pasingotoko tu nasida uhum ni raja nagu monggom nasida sogot dungi di patol hasi Samuel ma sude hatani Jehovah tu bangsoi akan namangido raja sianibana jala di dokma odo uhum singotot tu raja nagumonggo pamusogot buaton na doa kanak muna jala bainon na mangiring-irik kuretana dohot hodana asa marlojong nasida di jolo nihu retana ido sahakna hamuna kadonga saha perseaon hita hurian itu hata narak marpungu di minggu tasadarion parjolo sahali turpuk taon oma elehelek pangidoan ni akasitua manang akaponatua manang akana tua-tua ni bangsa Israel tu si Samuel mangido
asa dipabakit sada raja di tonga-tonga ni bangsa Israel. Adorak so turpuk taon dang adong go peraja di tonga-tonga ni bangsa Israel. Dakkeado pe adong raja di bangsa Israel. Hola panguhum, holan hakim bope na adong nasa lilingon. Jala si Samuel ma panguhum na parpudi na pinabakit na pinaojak ni debata gabi panguhum di tonga-tonga ni bangsa Israel. Sa leleng kepemimpinan ni si Samuel, songo panguhum di tonga-tonga ni bangsa Israel, maju do bangsa Israel, sonang bangsa Israel, sonak so haribo-riboan, mardame sonang, marlas niroha do bangsa Israel. Sadana sida saluhuna, goklas niroha, dawa kaparbadan-badan, dawa kaulau kajahaton. Alai, alanung alam matua si Samuel, dipabakit si Samuel oma, anak ngana duai, si Joel dohot si Abia, gabe panguhum. Dung gabe panguhum anak ngana duaon, gabe gaur bangsa Israel. Dang masih atusan, dang masih sisean, masih bail leheng nabi, masih bail nabi noto nabi ma bangsa Israel, ujungnya gaur. Buasa gaur nasida, ala memang daksuman kepemimpinan ni panguhum na duaon. Buasa daksuman mata hepengon nasida. Naik pola di perak go nasida, nalomoar roha nasida majalo suap sisip, boydo alani suap gabe peol nang keadilan dohot akan asing, ujungnya gabe gaur dang mardame be bangsa Israel. Hamuna kadongan gabe honati hamamuse naksi Samuelon, godang mabangsa Israel madok. Dada songonina maburjuni si Samuelon, dada songonina maparjamitaon ni si Samuelon, dada songonina mahebat libana mamimpin, alay gaga libana marianakon, daksi tiruon pangalahon ya kayanakon na, holat dihata do hapena salilingos si Samuel, buktina daksuman pangalahon ya kayanakon na gadeima dirok bangsa Israel. Hapay na mauli ni pemimpinan ni si Samuel, mardamesonang nasida, alay aladang boy teratur yanakon na gadi honahata si Samuel naburju namalo mamimpini. Ujungnya gaur bangsa Israel, martipis holong iroha dinasida, jot dang masyatusan, jolma tu jolma, pemimpin tu pemimpin, masih buat leheng ngabenasida, daksada di bangsa Israel. Di situasi nasongonima, borhat akka situa, akka natua-tua, akka penatua ni bangsa Israel, madapot to si Samuel, didok diturpuk daon turama. Mangido mangelek tu si Samuel, asabulus madipilit, dipabakit, sada raja manguluhon nasida, songon debata, songon akka bangso pardebata silibani. Hamuna kadongan marsak marukil si Samuel, mabegele helik pangiduan ni bangso Israeli. Sogoro hani si Samuel, mabege pangiduan niya kasituan ni bangso. Buasa sogo, parjolo sahali, gabi tarida kegagalan ni si Samuel, mamimpin, mangajari anak kona. Imam abay parjolo sahali, sogoro hani si Samuel, mabege hatani, elehelik pangiduan niya kanatuatuay. Napaduahon, didok asa songon akabangso parbeguak kami nina. Lapatan na nasida bangso ni debata, hapay kong tu bangso parbeguan nasida, naing maniru
naing mencontoh, naing mangihuton, songon na pinatupanasida. Alani sogo rohani si Samuel. Alay tutu sogo ni rohanai. Dang dipaksa ho si Samuel kehendaknya. Dang dirok si Samuel dang boy songoni. Alay bulus deibana martangiang pasahaton elehelek pangiduan na tuadopan ni debata. Jala elus ni debata madok tibana tangi homa suara ni bangsoi. Namar lapatan na nang dohonon ni debata tu si Samuel. Oloi elehelek pangiduan nai. Hamuna kadongan dipilih dipabakit si Samuel ma raja na parjulo sahali ima si Saul di tonga-tonga ni bangsa Israel. Nuang dia mananak si dohonon ni terpuhot tu hita kamangina. Songo si Samueli do hita. Songo si Samueli do hita. Adong go tugas di pasahat debata tu akan atoras manugunogu akayanakon. Asa unak songo si Samuel hita gagal memimpin akayanakon na. Tuktalia marohado pikiratai manugunogu akayanakon na pinasahat ni debata tu hita. Ahagunana songo padoknya Apostol Paulus sudi halakku jamitai hape diriku bolong. Ahagunana hebat kepemimpinan ni si Samuel. Aman mardame sonang bangsa Israel hape anak nganadway mangulahon akahajahaton. Asaunak songo si Samuel hita. Parjulo sahali marhite turpuhon. Dipaingot kita kanatoras asa sudi mahitaon. Manogunogu mangajari akayanakon na pinalumehon ni Tuhan. Iko togu-toguota iko najarata akayanakon na pinalumehon ni Tuhan. Mulai sian si hadak danahon nasi. Sian mulai memet danahi di sido togu-toguon ajar-ajaron nasida. Molo nunga matoras nasida ni ajaran mangalo do nasida. Alani songon hau de yakamanginang tikina mek do hawi boy sior-sioran. Lapatan na moladok sada hau na mek lomoni ba manang nadok pak dia banon arah na boy. Manang natusan, manang natukiri, manang natujolo tupudi lomoni ba boy. Alay molodung matoras sawi dang boy be banot tasongoni. Dang boy be paksaw taibana satu siamun. Molo tuk tapaksa pe ulo ponggol. Jala molo ponggol ulo mabikas. Alani ko mulai siya dadanak siya na mek dohawi boy sior-sioran. Naik songoni mahita manugunog kaya nakotay. Daksay do honotay ni ajaran do solo. Ulo tarlabat do pangajarata. Alani mulai siya dadanak siya munay poso-poso danahi rikot ajarata na sida. Asa denggam seujung atau akatikinan engro mangulahon akalomo ni rohani dewata. Napaduahon moloro masalah tentang sogo ni roha itu hita. Unak tapak sahod dirita. Unak tapak sahod dia lomo ni rohata. Allah ita tiru masih Samuel. Martang yang ibana tuadopan ni dewata. Dia ka masalah tentang sogo ni roha. Ju ni roha ni si Samuel di pangidoan nya kana tua-tua ni bangsa Israeli martang yang ibana tua dopan ni debata rade ibana manangi hosongo dia padok ni debata disudia ka masalah tantangan na ni adopan debata do nagabi pos ni rohana debata do nagabi pangalualuan naik songo ni mahita gudanga ka masalah tantangan na tadopi di ngoluta di hasyanganon boido ju rohata nang alani pangalahon yak kayanakon unak tapak saho dirita dakka pikira kita na di portibion radedo Tuhani gabi pangalualuata atok tapasahat Tuhani aka masalah tantangan na tadopi di ngoluta radedo Tuhani manangihon manang dia elehelek pangiduata jala rade manak kita mabege alus jawaban siat Tuhani hal alus ni Tuhani tu si Samuel tangi homa suara ni bangsoi dang dioloi si Samuel lo hatani Tuhani dang gabi mangalo ibana muse tujunga gabi dipilih ibana do si Saul raja na parjolo sahali di Israel naik songoni mahita tapasaha takailehelek pangidua tatua do panidewata tapasaha takapergumulan masalah tantangan na tadopi tua do panidewata alai korradido hita mangalusi
manak songod alus ni debata dia kailihilik pangiduata molonung nga makulik Tuhan ni mangalian alus tuhita radi mahita nang mangulahon hobartu lomoni rohani debata unang ma lomoni rohata di minggu ta sadarion naik patu pauta padidion nadadia tu akaposo-poso na pinalumehon itu hatta di tonga-tonga ni keluarga laos di minggu ta sadarion naik pabor haton di huriata amata situa lubis mamasuhi pensiun sian ulaun haperhaladon hatan itu hatta pabor hato kita di bagasa tikion sudia ka masalah tantangatai manak parianak konot taipe tapasahatu Tuhan maradehita mangului mabigya lusia tuhata tatogu-togu akayanako na pinalumehon itu hatta di tonga-tonga ni keluarga tanggung jawab tugas ni hita na toras manogu-nogu mangajari akayanako ni dakola tuhutan na naik siajarata alayak akayanako nang adong di hutata di lingkungata tugas ta songon na toras nang mangajari manogu-nogu na sida tugas ta na toras do majujuya akayanakon asabor hatu permingguan tugas ni hitana toras do mamulai akayanakoni mamudai nasida asa mangula nasida hobartulo moni rohani debata alani Tuhani matabain nagabe pos ni roha nagabe pangalualuata dingoluta di portibion dingolu ni akayanakon nanaing majalo padidion nabadia sadarion nang diamanami situa lubis nanaing mangamasuhi masa pensiun Tuhani mapos ni rohata hatani Tuhani manatang tatangihon tuakatikin anengro amen martangyang mahita ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate puji-pujian di sobahor rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami marhiti hatam nabadiai suatu mahatami tu bagasar roa dot pikiran nami asa marurak merperbui hatami asa hatami Tuhan nagabegogo tukot sulu-sulu dihami lao mangruti ngol-ngol nami tu akatikin anengro nak tu akatikin anengro pe Tuhan toktong wape sihol rohanami toktong matuha pakulingi ngolu nami asa hatami nagabehad nga batabat di ngolu nami asa nang manibil hami siadala munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang di minggu nami sadari Tuhan hubak kami tu adopamu akka pardalanan ningolu nami dohok keluarga nami asiro hat Tuhan ramoti iring-iring togu-togu pardalanan ningolu nami be pada wakarsak pada wabatabat pada wakaparsahito sa tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhana kapasu-pasu akasilas ni roha dihami asa toktong lasrohan nami mamuji pasangapoko nangakayanak ko Tuhan nau pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami ramoti pasu-pasu na sida tabay akasilas ni rohai suak songoni matuhan dinahutangi hokami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huriam las rohanami Tuhan macay gudanga kapasu-pasu na pinasahamu di tonga-tonga ni huriaon tarlubi di bagasan na sa minggon parjolo may Tuhan dina binasabasahomu sadada dana bawa di keluarga nyamanami Darwin P. Samosir inanami Nurlianti asiro hap Tuhan pasu-pasu mayanakon na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nasida tabay gajang umur hahipason iring-iring togu-togu pardalanan ninggulu namuse asanggia gabe ruas na burju sitiruon ibana di tonga-tonga ni huriam to akatikin anengro pargogoy manatoras Tuhan tabay hahipason gajang umur asa margogo natoras manogunogu dak danahi hobartolomoni roham suak songoni matuhad di minggu nami sadarion martaba ruas ni huriam inanami inang Martin Jeremy Borusormin asirohap Tuhan tabaya kapasu-pasu naksilas ni rohai dinanami tarlubi Tuhan di naung rapami di tonga-tonga ni huriamon baik Tuhan mardame sona kami saluhna lumobi mamuji pasangak guar mnabadiyai atok sahat tangamu ada yang doktor dinami dongani ramoti pasu-pasu kami suak songoni Tuhan di ruas ni huriam na masuk gadi ruas parguru imasi sidang marsedi pardede dongani ibana Tuhan saliling di tonga-tonga ni huriam rap dohotami tabay na nga kasilas ni roha pasu-pasu di bana
Asanggia marhite sian itu halam tadaibana balgani asido tolong. Suak songoni ma Tuhan nang di anak doh boruni huriam. Dinanaeng marsakap. Majalo pasu-pasu perbagaso siako marhite huriam. Imasi malo martogi eko dolok saribu. Dohot si etwidina boru butar-butar. Asiro hap Tuhan pakai huriam namek meti. Parhitamu mangapeho pasu-pasu nasiakoi. Tua anak doho boru ni huriam. Asa gadi ripe na tarpasu-pasu. Ripe na berbahagia marlas ni roha nasida tua katikina na engro. Nak tua katikina na engro tabaya kasilas ni roha di nasida. Asa anggia marhite sian itu halam di tada nasida asido tolong. Suak songoni matuhad di nanak patupaun ni huriam. Padidion na badia tua kaposo-poso. Na pinalomehomu di tonga-tonga ni keluarga ni ganu ruas. Asir hap Tuhan pasu-pasu padidion na naik patu paun ni huriam pasu-pasu nang akanatoras asa mergogo akanatoras manugunogu dak danai obat tulomone roham laos di minggu nami sadario Tuhan di naik patu paun ni huriam acara pabor hato pensiun amanami naposom situaef lubis asiro hap Tuhan nakwa katikina nang rope tabai tonga kapasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Ho matuhan nama dongani nasida dia aria doho borngin. Unang loas nasida mangalak kasomar donga doho todongani nasida Tuhan. Asa tiur ngolu nasida tu akatikin anang ro. Suak songoni matuhan nang di minggu nami sadarion dinabor hak punguan kor SPH ni huriam HKBP Cibuburon. Madapoto nakadongan nami saha perseaon tu HKBP Bandung Barat. Asiro hap Tuhan dongani ramoki nasida di perdalanan pada wakabata pada parmaram palas roha nasida sahat wingana situ jon nasida di Badung nang di Badung petuhan dongani ramoki pasu-pasu nasida sahat tunamula musetulua nanyo di bagasakai paso di bagasan lasniro suak songoni ma Tuhan nang ragam yakapakobasion na naik patu paun di huriang tarlubi di bagasan nasa minggon pasu-pasu Tuhan pada wakaulau ni sibolis molo tungadong nanang manggugaya kaulau nami asanggia sonak soharibo-ribo kami Tuhan mangulau-lau nami hobar tulomoni roham suak songoni ma Tuhan nak pertanyaan wik sermon lansia sermon SPH sermon parhalado pertanyaan remaja naposo asiro hap Tuhan pasu-pasu saluhuna asanggia tok-tong las rohanami Tuhan mamujiho nang di minggu nami sadario pe Tuhan huingotanya kadongan nami na di bagasan akaparsahiton macai toro ruas ni huriap Tuhan na di bagasa parsahiton di minggu nami sadarion ima inanami inang situade boru na inggolan we opat na tongon waing pemulihan di tonga-tonga ni bagasna amanami amang el sidabutar we opat na tongon waing pemulihan di tonga-tonga ni bagasna si Jetro rumah horbo we 5 na tongon waik pemulihan di tonga-tonga ni bagas nang diamanami amang hutapea wek 7 na tongon waik name di rumah sakit Patmawati di Sidamero Manihuruk wek 7 na tongon waik name di rumah sakit Polri di Punatanail Boru Hasibuan wek 10 sada na tongon waik pemulihan di tonga-tonga ni bagasna di si Pebri Malau wek 12 na tongon waik pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang diamanami amang te Siburian wek 12 na tongon waik name di rumah sakit di si Jonathan Sibuya wek 3 na tongon waik pemulihan di tonga-tonga ni bagasna di si Justin Pakpahan wek 10 sada na tongon waik name di rumah sakit Pasar Rebo asiro hap Tuhan di sudia kadongan nami namar sahiti masih holo pehami Tuhan liano mo kagajang nyumur liano mo hamalumon asanggia to katikina nangro boy hami muse rap marlas niro hamamuji pasanga poko alani Tuhan pasu-pasu makaubat na pinangan nasida pasu-pasu akatangan ni parubat asanggia marhitia kay Tuhan boy tumibu bolok tanggal persahito ni sa pamatang nasida boy tumibu hami marlas niro hamamuji pasanga poko suak songoni ma Tuhan nang dia kadongan nami ruas ni huriam namar ningo dia ka ulang tahun nasida ulang tahun hatu tubu
ulang tahun pardongasari peunasida. Taka susah dari kami Tuhan, tuk pasu-pasu buat ka ulang tahun ni. Alani mangido kami nak tua katikin anangro, unang alang asi doh tolong, tabai tok tong hahi pason, gajang umur, akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Ho matuhad dongan nasida, miam maringana di tonga-tonga ni akabagasna, bain bagas nasidai, bagas silas ni roha di nasida, lumobi mamuji pasangat pokok. Atau sahatu tangan medang dokter dinami, dongani ramoti pasu-pasu hami saluhuna, tabai nang akagajang umur di hami, asang dia marhiti siani Tuhan, lam hunta dahami asi dohot tolong mi, jalo ma Tuhan ilhelik panggiduan namion, marhite-hite guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamarede hita bukuede pitu ratus sada, laos tapapumu mapelean na paduahon. Dalam
Namarede hita bukuede 146 ayat 1-2 laos jongjong ma natoras ni poso-poso na naing madjalo padidion na badia. Marede mahita. Oh Jesus naing Alea manami na di Banua Gijang,
Narodo hamu tujulum mabuan na kadadanahon. Saya si maroham. Jalo manasida gadi anak kom. Pasu-pasu jala pargogoy manasida. Mangyahi hangulua sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamu akadongan nama buat danak sididionon. Tangi ho kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portivion ni nama doa kasisiana. Podai hamu masaluh bangso. Didi hamu manasida tu bagasang goar ni debata ama. Dohot anak dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhu nautonahon itu hamu. Jalai ngokma, say dong anakku doham ganu pari. Rasi rasa roa jali hasyanganon. Manangis na porsea dohok nidi di dapotak kangguluan. Alai na so porsea hona hum sugut. Tangi hok kamu madohot hatana tar surat. Di surat ni si Markus. Adong maka nama buat danak ke Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian nai mana mabuani. Jadi dung dida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Lo asamu maka dana hiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harajau ni debata. Na tutudo na hudo hotu hamu. Manangi sepe. Anggo sosongo dana ibana majalo harajau ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka dana hi. Dia peho matangan na tunasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hataha porsioni rak mahamu madok. Au porsea atong alusihamu mahata na husukutono tuhamu. Di pangido hamun wang di dio na kadadanahon. Tubagasan na hinaporsiamuna. Naulo do hamu mamudaya na komunaon. Asa di boto jala di huton nasida hatani debata. Naulo do hamu marsuru nasida tu gareja. Doho tu perguruan ni huria Protestan asa gaberuas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai hudul mahamu Roma sasa keluarga tujulu. Pak Pastor, saya ada tangan, satu tangannya. Gak usah dipegangin. Ale mori Samuel Gurni Hutajulu. Udidi maho tu bagasan goarni debata ama. Doho tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho diha bobongot ngon tu bagasan rajau ni debata rodi salili. Amin. Dipegang dari bawah kepalanya, Mang. Ya, satu tangan.
Ale Farel Gade Martunas Rumah Horbo Udidi mahotu bagasan gowarni de Batama. Dotu bagasan gowarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan gowarni to di Parbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de Batama ho di habobongot mon tu bagasan rajao ni de Bataro di sali. Amin. Sana. Yang mana pertama ini? Si Muriho. Ale Maurinho Apriliando Parulian Marpaum Didi mahotu bagasan gowarni de Batama. Dotu bagasan gowarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan gowarni to di Parbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de Batama ho di habobongot mon tu bagasan rajao ni de Bataro di salin. Amin. Ale Mariko Sabrina Felicia Boru Marpaum. Ini mahotu bagasan gowarni de Batama. Dotu bagasan gowarni anak Tuhan Yesus. Dotu bagasan gowarni to di Parbadia. Amin. Sai kita Tuhan de Batama ho di habobongot mon tu bagasan rajao ni de Batama. Amin. Ale Mirakel Rahel Mariati Boru Situmeang Udidi mahotu bagasan gowarni de Batama. Dotu bagasan gowarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan gowarni to di Parbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de Batama ho di habobongot mon tu bagasan rajao ni de Bata. Rodi sadiling ini. Amin. Dari sana kanan. Dari kiri. Ale Adriela Gwen Boru Pangaribuan Udidi mahotu bagasan gowarni de Batama. Dotu bagasan gowarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan gowarni to di Parbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de Batama ho di habobongot mon tu bagasan rajao ni de Bata. Rodi sadiling. Amin. Ale Javier El Nathan Sitanggang Udini mahotu bagasan gowarni de Batama. Dotu bagasan gowarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan gowarni to di Parbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de Batama ho di habobongot mon tu bagasan rajao ni de Bata. Rodi sadiling. Amin. Jaga. Foto kita nanti. Ditidurkan ilangnya, ditidurkan. Iya.
Ale Keona Leonora Bernike Manulang Hudidi mahotu bagasan goar ni debatama. Dotu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan goar ni to di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debatama ho di habobongot mon tu bagasan arajau ni debata. Rodi saliring-liring. Amin. Udah. Di hamu amanami nanami natoras ni poso-poso na umajalo padidion na badia rak jong mahamu. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahatanya kada dana hotuho. Jala di jakokoro na sida gabi anak komu. Marhite-hite padidion na badiyei. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanon. Jala gabat panea di hanguluan na saliling-lilinga. Asi maroham doho dia kanatoras ni danahon. Sai pargogoy. Jala jari manasida manogunogu danahot tuho. Asarap nasida taruli dia kartani harajaumu. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita 147 ayat onom. Manami nuaik sahak mahita tu acara paborhaton situa RF Lubis memasuki masa pensiun marede mahita 120 sada Laos Roma tujulon amak keluarga Lubis rak dohok perhalalu. Hamua kadongan taida donwaing di tonga-tongata jongjong di jolon ima amata situa Roger F. Lubis dohot inang borugultum diojakon nasida gabe situa na di tanggal 26 Desember 1910 di HKBP Cibuburon mangihuton aturan ni huriata HKBP pensiun manang macohok manasida sian hapar haladon tamado huriao madok maulia ke tu debata na patauhu kamu jala tamado huriata pasahato mauliate di pangulau muna anggia mamar parbue na hiub no basa muna gabi pilihan na khusus jala mabuah pasu-pasu alani jongjong mahita saluhu na nasa huriaon
martangiang tutuhata rima hita jongjong. Ale de batanami nagok asi doho tolongi roha na sotardodo doho mangasahok kolongi rohamido rohami tuado pamu lao pasahato kamu lateo ni rohanami siala pangurupiomu dina posomon saleleng di pararho makubasi di huriam. Tangamu nagok pasu-pasu ima manoguna-guna sida dia ka ari-ari hatuauna asa toktong manaili tuho ai siakodo haroroan ni sonang niroha dame doho las niroha napolin. Aku mi dang lupa hami mangidohot tuho Tuhan ia tungadok kagaleon dohot hahurangan nidongan namion di pangulaonna na salelengon holong mima makukupi saluhu nai. Hudul mahita saluna. Usahaw kami majo SK pensiun amang situa R. Lubis. Surat keputusan pensiun situa Manang Penatua nomor 093/02.1/6 Romawi /2024. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cibubur yang berkedudukan di Cibubur menimbang perlunya melaksanakan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun sintua atau penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun sintua atau penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan dan menetapkan nama Situa Roger F. Lubis, tanggal lahir 2 April 1954, ditahbiskan atau majalo tohonan tanggal 26 Desember 1999, pensiun Minggu 9 Juni tahun 2024. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua atau Haparhaladon di HKBP Cibubur, Resort Cibubur diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Cibubur pada 9 Juni 2024, Pendeta HKBP Resort Cibubur, Pendeta Rohden Fabri Sitorus MTH ditandatangani dan distempel. Tembusan Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Parhalado HKBP Cibubur, pertinggal atau arsip. Alena poso ni debata mardonga pos ni roha di debata ama dohot anak nga Yesus Kristus dohot to di parbadia hupa borhatami mahamu tu namar pensiun sai di parar tuhatama pakko basyo muna na salilingon jala di ramoti mahamu diaka ari-ari si dalana muna dope tutiki naron. Amen. Do paham mahala amang sama dokat hudul mahita sanak kala amang pinasahat matiki madokata geser hala amak satu turibe. Maulia tema di tuhat tapar dengan bahasa na mga liatiki di hamia palatikion di na pinaborha ni Huriata HKBP Cibubur Resort Cibubur pensiunan di Huriata.
Mauliate ma dohono nami tuamu saluhutna amanami inanami parhalado. Songoni amanami inanami saluhutna ruas na adong ditikyon. Sa ituhat taman naman dungani hita tua katikin na ro di pasu-pasu hita saluhutna mangulaon akaulaon na hobar turuhamon ni rohani tuhatta. Asima rohani tuhatta di pasak matu hita marsada-sada manang keluarga per keluarga tua katikin na ro mauliate madohonon nami tuhatama na madongan hita saluna botima Di hamu amanami si tua F. Lubis dohok inang keluarga atas nama Huria HKBP Cibubur hani pasahato mauliate gudang disudia kana ulina denggan nauk sinabur homuna di tonga-tonga ni Huriaon asi marohani Tuhan sailam ditabai maka pasu-pasu akasilas ni roha di hamu tua katikinanang ro songoni mahata mauliate naksya kami tonga-tonga ni Huriat HKBP Cibubur mauliate mak Hudul Mahmud. Di namared de hita buket de 220 ayat walu laos jongjong mahita saluna. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan saluhut silele na denga dohok na saulibasa na mauliutus hupasahatami masyana nilihomitu hami pelian nami tuho sai jalo may gabe wap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pelianon patibulhok karajaom di tonga-tonga ni Huriam do di Portivion buhay marohanami marhite-hite tordim asalam tadahani godang sileleomi tuhami asalam girgirhan madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanamina di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sai ro maharajaomu sai sau malomoni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang leo matuhami sadario kangolua siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Hallelujah.
pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabohina tuho. Jala di pasaor ho madame na tutod di munabi. Amin. Di hamu amanami nanami tujolo makana toras na tardidi doho tamak situa gultom situa lubis tujolo mahita